I need a pen. I need a pen. Ɛn go̱o̱rɛ pen. I need a pen. Ɛn go̱o̱rɛ pen. I am busy right now. I am busy right now. Ɛn ta̱a̱ kɛ la̱t ɛn tämɛ. Ɛn ta̱a̱ kɛ la̱t ɛn tämɛ. I am busy right now. Ɛn ta̱a̱ kɛ la̱t ɛn tämɛ. Come here. Ber wanɛ mɛ. Come here. Ber wanɛ mɛ. Go away. Wër thɔŋɔ. Go away. Wër thɔŋɔ. Or you can say wuc rɔ. Go away. Wuc rɔ. Or wër thɔŋɔ. Wait for me. Lipä. Wait for me. Lipä. I don't want to eat this. I don't want to eat this. Cä jɛ go̱r ni ɣöö bä nɛmɛ cam. Cä jɛ go̱r ni ɣöö bä nɛmɛ cam. I don't want to eat this. Cä jɛ go̱r ɣöö bä nɛmɛ cam. You are late again. You are late again. Ci jääny a nyɔk. You are late again. Ci jääny a nyɔk. I am tired. I am tired. Ɛn cä cuuc. I am tired. Ɛn cä cuuc. Open the door. Open the door. Lɛp thiik. Lɛp thiik. Open the door. Lɛp thiik. Close the window. Close the window. Gäk wɛr nyin. Gäk wɛr nyin. Close the window. Gäk wɛr nyin. Talk clearly. Talk clearly. Ruacni ɛ jɔc. Ruacni ɛ jɔc. Talk clearly. Ruacni ɛ jɔc. Don't shout. Don't shout. Cu rual. Don't shout. Cu rual. Don't shout. Cu rual. Help me. Help me. Luäkä. Help me. Luäkä. When you are calling for help, mi cɔɔl i̱ luäk. Help me. Luäkä. Call me later. Call me later. Cɔlä kɛ kɔrɛ. Cɔlä kɛ kɔrɛ, or you can say it, yɔn ɛ kä. Yɔn ɛ kä iyɔ. Cɔlä kɛ kɔrɛ. Call me later. Cɔlä kɛ kɔrɛ. I can't hear you. I can't hear you. I can't hear you. Cän ji̱ liŋ. Cän ji̱ liŋ. Or cän ji̱ liŋ. Cä ji̱ liŋ kiɛ cän ji̱ liŋ. I can't hear you. Cän ji̱ liŋ. I forgot. I forgot. I forgot. Ɛn cä pal ruëëc. Ɛn cä pal ruëëc. I forgot. Ɛn cä pal ruëëc. I don't have money. I don't have money. I don't have money. Thilɛ yio̱w. I don't have money. Ɛn thilɛ yio̱w. Thilɛ yio̱w. I am not hungry. I am not hungry. Ci buɔth ɛ näk. Ci buɔth ɛ näk. Ci buɔth ɛ näk. Okay, there should be apostrophe. Ɔ dee kɔn cuɔl ɛn ɣöö mi gaakɛ. Ci buɔth ɛ näk. I'm not hungry. Ɛ cual i̱ backslash. Ci buɔth ɛ näk. I'm not hungry. I am very tired of walking. I am very tired of walking. Ɛn cä cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ jal. Ɛn cä cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ jal. Ɛn cä cuc kɛ jal. I am very tired of walking. Ɛn cä cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ jal. I'm going home. I am going home. Ɛn wa cäŋ. I am going home. Ɛn wa cäŋ. Or you can say ɛn wa dhɔrä. Ɛn wa dhɔrä. Ɛn wa cäŋ. I am going home. Ɛn wa cäŋ. I'm getting angry. I am getting angry. Ɛn cä gaak. Ɛn cä gaak. I'm getting angry. Angry. This is angry. Yeah. I'm getting angry. Ɛn cä gaak. Don't touch that. Don't touch that. Cu nɔmɔ thiap. Don't touch that. Cu nɔmɔ thiap. Cu nɔmɔ thiap. Don't touch that. Cu nɔmɔ thiap. I don't understand this word. I don't understand this word. Ɛn riet ɛmɛ cɛ cup lɔcdä. I don't understand this word. Ɛn riet ɛmɛ cɛ cup lɔcdä. I don't understand this word. Ɛn riet ɛmɛ cɛ cup lɔcdä. Or you can say riet ɛmɛ cɛ cup lɔcdä. That is too expensive. That is too expensive. That is too expensive. Nɔmɔ ɛ mi tekɛ ko̱k mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ ɛ mi tekɛ ko̱k mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Or you can say nɔmɔ ɛ mi di̱i̱t. Expensive, mi di̱i̱t. Mi di̱i̱t, which mean that mi ca dee luäŋ ɛ ko̱k, something that you cannot afford. That is too expensive. Nɔmɔ Ɛ mi ti kɛ ko̱k mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. I have to leave now. I have to leave now. Ɣän bä jiɛɛn ɛn tämɛ. I have to leave now. Ɣän bä jiɛɛn ɛn tämɛ. Please follow for more and do not forget to subscribe to our YouTube channel. Thank you.